Michał Szpak pochodzi z wyjątkowo muzykalnej rodziny. Muzyk ma dwie siostry, które również postanowiły związać swoje życie z muzyką. Starsza od niego Marlena robi dziś sporą karierę we Włoszech, gdzie spełnia się jako śpiewaczka operowa. Nie da się ukryć, że rodzeństwo mocno się różni, jeśli chodzi o wykonywany repertuar muzyczny. Czy tak samo jest z wyglądem? Muzykalna rodzina Michała Szpaka. Michał Szpak od lat należy do grona najpopularniejszych i najbardziej rozpoznawalnych polskich muzyków. Jego muzyczna kariera ruszyła z kopyta, gdy w 2011 roku zajął drugie miejsce w pierwszej edycji muzycznego show TVN X Factor. Od tej pory Michał Szpak systematycznie wypuszcza nowe muzyczne hity i wygrywa w najróżniejszych muzycznych konkursach. Był laureatem Nagrody Superpremiery na 52, Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, Nagrody w kategorii Superartysta oraz Grand Prix Złote Opole 2016 na 53. KFPP, a także statuetki bursztynowego Słowika na Top of the Top Sopot Festival 2022. W 2016 roku reprezentował Polskę z utworem Color of Your Life w konkursie piosenki Eurowizji 2016. Widzowie mieli go także okazję swego czasu oglądać go w roli trenera w muzycznym show TVP The Voice of Poland. Prywatnie 32-letni Michał Szpak posiada starszego brata Damiana i dwie siostry, starszą od niego o 5 lat Marlenę i młodszą o 9 lat Ewę. Dziewczyny, podobnie jak brat, postanowiły związać swoje życie z muzyką. Ewa od pewnego czasu tworzy muzykę z gatunku pop. Dziewczyna ma już na swoim koncie pierwszy singiel pod tytułem Ciche przebiegłe. Z kolei starsza Marlena postanowiła spełniać się muzycznie w zupełnie innym kierunku. Marlena Szpak robi karierę jako śpiewaczka operowa. Okazuje się, że Marlena wiele lat wyprowadziła się z Polski i do dziś mieszka we Włoszech, gdzie z powodzeniem pracuje jako śpiewaczka operowa. Choć starsza siostra Michała Szpaka specjalizuje się w znacznie innym repertuarze niż jego brat, to muzykalne rodzeństwo nieraz miało okazję zaliczyć wspólny występ. Tak było chociażby w 2019 roku, kiedy to Michał i Marlena razem zaśpiewali podczas gali finałowej konkursu Lodołamacze.